соратниками Рамзан Кадыров совершил многочасовые пешие походы по труднодоступным уголкам Итумкалинского района. Добрался даже до одного из самых крупных некрополей на Северном Кавказе – Цойпиде, известный больше как Мёртвый город. На гребне крутой скалы разбросано больше 40 построек, сложенных из камня ещё в средние века. Это склепы, святилища и боевые башни. Комплекс сохраняется и входит в число памятников историко-архитектурного наследия чеченского народа. Хьамзата цхьа эр ду, вай нах чохь бийшина цхьа хӀокху хьалмуъне бахьара, хьовса ойла. Моццал нах бара хьегга, моццал хала баьхха адам. Ойла йича хьекъал догӀу дара, шен чохь дӀабийшина Ӏа догӀун, мало еш. Диван тӀехь хила Ӏаш кегий нах, баккъал хила кегий нах догӀун. ХӀинца хӀокху гӀаьмнаш хьала а веана, бӀаьрг тоьхча, хӀинца Делахь, алхьамдулиллахь, совбалар ду, хьан дас ван, вайна ма аттина дара дахар. Хене бовла безаш хилла уьш, тӀаккха а догӀун тӀемаш беш хилла, нийса меттиг охьабовлуьйтуш ца хилла, стаг дӀавала меттиг а ца хилла, цамгар лечение цхьа а молха-маха а ца хилла, ша шен тӀе цамгар хилча вала чу вулий догӀун, леш хилла стаг догӀун. Кхечанхьа бала ца беш догӀун. Яъни, а вай догӀун, массо а молха, маха, хӀу дуьненахь мел долу Ӏамдичи, хӀан, со Европе вахийтахь, со лечение. Германия. Вай со барна иза Германия йолу оборудование ю хӀокхахь. Массо а ма ду хӀокхахь. Цара йолу хьуна, кхидӀа хӀума хьуна дац хьуна, цигахь кхин хӀокхахь, хӀан, со Германия вахийта, со хӀун яздинчу вахийта, со мин яздинчу вахийта, суна догӀун, ваха догӀун, сразу догӀун, со министр вахийта догӀун. Качмелке. Массо а догӀун, къахьега догӀун, хӀинца тхойшиъ догӀун, цхьаьна лулахь Ӏийна ву дац догӀун. ТӀаккха даим цхьаъ хилла. Моццал къахьегна. Дийцина а вер вац. Бо, наха бераш ловш долчу хенахь дац догӀун, къахьоьгуш, балхаш бойтуш догӀун, юьртахь массо а бакъ къахьоьгуш. Гектараш лела. Гектараш догӀун, латтанаш леладойтуш дац. Куьйга тӀехь мазораш хуьлий догӀун, ах каргаш хуьлий, белхаш бу наха догӀун, ваха Ӏаьнах вара. ХӀинца хьо Ӏаьнах вара ойла схьа вац. Ӏа догӀур ду аьлла, цхьа а ойла еш ца ву. Дечке вора догӀун, белхешка вора догӀун, массо а ма догӀун, овший дас накъост, йол хьакха, йол цӀа я, бежан Ӏанах даккха догӀун, массо а къахьоьгуш вара нах догӀун. ХӀинца мохк бу, шорта латта ду, массо а леладай ша латта догӀун. Вай хьовсай хӀокхе вара аьлча догӀун, хӀан-хӀа догӀун. Тхо ахь бежанах леладаьча, веа вац ца вешхарг. Тхан нанас догӀун, биъ-пхиъ етт даима уьш бара, тхан дас даима Ӏайра Ӏаьрсиг даима догӀун. ТӀо, шуру, кӀал, даьтти, массо а ма яра, котамаш, уьстагӀ, хьаша давича да бе уьстагӀ, котам, таргӀа догӀун, Ӏанах довла догӀун, кхобуш даима хилар. Рамзан Кадыров восторгается красотой чеченских гор и считает, что эти места, несомненно, вызовут большой интерес у туристов, поток которых с каждым годом увеличивается. Завораживающая природа и многочисленные архитектурные памятники, которым сотни лет, создают хорошие условия для развития экотуризма, что активно набирает популярность в Чечне. Это, по мнению Рамзана Кадырова, лучший отдых в мире. Вайна вай дайша йитина йолу истори ю хӀара догӀун. Вай тӀаьхьенна дӀаяла езаш догӀун. ХӀара бахам бу-кх хӀара догӀун. Истори бу-кх, бахам бу и догӀун. Хьо мила ву хаьара, хьо хьенан ву хаьара, хьенан хьан ваьлла ву хаьара. Бух хууш хилар цул боккха бахам муьлханиг бу. ХӀокхахь догӀун, хьалха муха яра аьлча, горной территории догӀун, части догӀун, республики догӀун, контртеррористическая операция ю аьлла догӀун, под КТО ма яри догӀун. Полного снять дина хетий, хӀара меттигаш догӀун, хӀокхахь цхьа КТО яц, цхьа а ма яц. ХӀинца хӀокхе догӀун, нахана полностью некъаш догӀун, маьрша хир болуш бу хьалабахка туристашна догӀун. ТӀаккха хӀокхара догӀун, гӀала хьан виънарг догӀун, шен догӀун, техникицан догӀун, автобусцан догӀун, хьан а валийна, полностью шен туристический маршрут, шо последующем хӀинца уже догӀун, вай еш догӀун, ведуча еш гостиницаш ю, пятизвёздочный отель ю, трёхзвёздный ю, тӀаккха вай цхьа Шатойский районехь йина догӀун, комплекс гостиниц догӀун, да, отдельно домикаш долуш. Ша егги вай потихоньку вай база кечйина хӀинца. Нахана хьалавеанчу буьйса яккха, тӀаккха волавелла лела лаьачунна, художник веача художникан догӀун, сурт дилла лаьачун, сурт дилла догӀун. ХӀинца вай бух кечбина, уже потихоньку догӀун, нахана уже догӀун, вай неӀарш дӀайолор ю хӀокхахь дас хир догӀун. ТӀаккха адам догӀун, чӀогӀа самукъане хир ду аьлла хета, адам вайна сотни тысяч нах хьаббохуш бу Нохчийчу. Хи дика догӀун хӀара догӀун, мелла догӀун, тоьллачу агӀор, нисйийла ю агӀор. ТӀаккха вай комитет по туризму болх беш ю, тӀаккха министерство культуры догӀун, иза догӀун, вай догӀун, шен полностью, шен бӀаьвнаш ларъярехь догӀун, полностью догӀун, иштехь догӀун. Цара иштта ярехь белхаш беш ю догӀун. Цу догӀун, вайсан догӀун, тӀаккха туристашна догӀун, самукъадала, хьажа, пайда иза меттигаш догӀун, кхечу меттигашка юьйти аьлча, ен йоцу оццул хаза беркате догӀун, хаза меттигаш ю вай. ТӀаккха кхин ма ца хилчи вай молодёжь. Цаьрга дехар дара, лаьмнашка баьхкина буьйрабалар. Суббота, воскресенье догӀун, Пятигорске баха ца гӀерташ догӀун, кхечахьа баха ца гӀерташ догӀун, хьокхам кусок эцна догӀун, наьрс помидор эцна вола а велла догӀун, хьавеача догӀун, цу хулла хаза меттиг садаӀа. Могуш ву садаӀа, догӀун, хьай-хьай. Токхе ву-кх хьо, оццул хаза лаьмнаш юккъехь, хьайн махкахь, хьан дерг хьан мохк ма бу хӀара, нохчийн къам, вай мохк ма бу хӀара, дон. ХӀара вай нохчийн истори ма ю хӀара, вай нохчийн, дон, бахам ма бу хӀара, настоящий, прошлый, будущий ма ю хӀара, дон. Валлахи, дуьнен цхьана а метта са дӀа ца ван, дон. Юха, дон, вай нохчийн лаьмнаш хуур бу хӀара. ХӀинца вай хӀокху хьалдолчунна кӀадделла-кх вай, дон. Хала кегийна ду-кх вай. А вай, дон, и цига хи кхоьхьуш, шадерг бахам лийча, ламаз эца, яам я, массо а ма цига хи кхоьхьуш. ТӀаккха ца Ӏа вай моццул доьналла долуш Ӏам хилла вай. Яхь дӀа ца яла, сагӀа ца деха, цхьана кога кӀел ца ваха, дон, хӀо лаьмнашка хьала а вогӀий, шен, дон, шен хьанал вехаш хилла-кх, дон, кхидӀа, дон. ТӀаккха ца Ӏа вай моццул чӀогӀа доьналла долуш Ӏам хилла. Иза дай хьадойла вай муха хир сагӀа доьгуш ши. Даха дезаш ду-кх вай, къахьега деза, дон, хӀора дахар, дон, цхьана зависть йоцуш, дон, хьайн тоьлла дахар лаахь, дон, тоьлла къахьега деза, средний дахар, средний къахьега деза, хене валахь, хене вела, вай мах муха, къонах, стаг, божаре олуш хилла, дон. Ткъа цундела, дон, цхьа статус ма яц кхидӀа, дон. Божаре хилла, дон, лела атта хилла, стаг хилла, дон, хало хилла, къонах хилла, дон. Уггар, дон, тоьлла хилла, шу махкана, халкъана, дон, веха а воьхуш, дон, хьан вайтахьара, бала беанчу хенахь, гӀайгӀа еанчу хенахь, вига а вуьгуш, кхайкхойш хилла къонах, дон. Цундела вай, дон, вай дахар, вай гӀиллакх, вай Ӏадаташ ма дай шен-шен бух боцуш, дон, кхидӀа, дон. Къонахий, дон, хир ма дий, цундела, дон, стаг бохучун маьӀна, къонах бохучун маьӀна, божаре бохучун маьӀна хӀун ду цхьаъ до-кх вай? А хаьттача цхьанне хӀун ду цхьаъ? А теперь коротко о других важных темах недели.